Daxa, Buxe, njani? Akwazeki kaloku ukuba singabantu sivumele ukuhlala nje sithi siyoyisakala ziingxaki esinazo. Njani? Andivumi, andivumi tu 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 tu. Njengokuba siyazi ilizwe liyoyisakala, ukuvuselela amathuba emisebenzi emininzi kulutsha, ulutsha luyakhalaza, izikhalazo zinintsi azipheli. Kodwa asinako ukuvuma ukuba sihlale nje daxa nje kanjalo sithi siyoyisakala. Izisombululo ngezinye izizathu ukuba makuqaleke i-The Tots, apho nam bendizama ukuqubisana nengxaki ebendinayo, ingxaki yokungaphangeli. Ndizama ke ukhankanya njengamntu, umntu uphelele, umntu ondim mna, Skilolo, umntu omnyama. Ndijonge uSkilolo ngokupheleleyo, ndijonge ingxaki anayo, sijonge unobangela wayo, sijonge ukuba singayinceda njani. Njengoba siyikhankanyile siyicazulule kakuhle, siyicwangcisele ukuba isombululeka njani ukuze isisombululo siphume. Lilonke ke apha ku-The Thots siyaphanda siphume nezisombululo. Ndingaloo nto. Andazi nokuba nani bahlobo niqaphele na kwii-episodi endike ndaqala ngazo, ndithethile ukuba ifeyile yenzeka xa kutheni ndizama uphuhlisa uluvo lwam njengoba ndisithi i-The Thots ingeengcinga, iingcinga zam personal. Hayi wonke umntu unyanzelekile uba azivumele, uvumelekile umntu uba athethe naye kwelakhe icala ethi andiyaliphikisa uluvo lwakhe, unalo uluvo lwam ngale nto uyithethayo. Kodwa ndithethile ukuba utshona kwenzeka njani, besithetha ngotshona. Kwelandelayo sathetha ukuba isidingo semali sikhona na, ingaba imali ibalulekile na. Kwelandelayo ndicinga ukuba sithethile ngomgangatho wempilo ofumanekayo apha ehlabathini liphela. Imigangatho yempilo efumanekayo, kubakho umgangatho osezantsi apho bendixela khona, umgangatho osezantsi, umgangatho ophakathi, umgangatho ophezulu. Nalapho ndaphuhlisa uluvo lwam, uluvo endinalo. Sasadlulela ndathetha indlela ekulawulwa ngayo, urhulumente alawula ngayo. Uluvo lwam phaa, eyona nto ibalulekileyo, ndithethile ukuba ndithe xa ndiqaphela urhulumente walapha eMzantsi Afrika ulawulo lwakhe ebesenzela ukuba kubekho izifundiswa zodwa, indlela i-system ime ngalo ime ngendlela yokuba ingasebenzela izifundiswa. Ngoba sithi xa siqaphela imali ityalwe kakhulu kwimfundo, imali enintsi ityalwe kakhulu kwimfundo. Ndithe xa ndiqaphela into ebonakalisa ukuba kulungiselelwe ukuba kubekho izifundiswa zodwa, kodwa ke kuyacaca ukuba iyatshona ulawulo lukarhulumente. Kweyokugqibela sathetha ngombane. Ndithi xa ndiyithelekisa unxibelelwano ndiqonda le ngxaki iphaa kule yokugqibela i-episode yombane weenyokanyoka ibingenokwenzeka kuba .
icebo likarhulumente okanye iqhinga urhulumente ebenalo ukuba kubekho izifundiswa beliphumelele. Ngokuba kaloku abantu abafundileyo soze boyisakale ukubhatala umbane. Ibintetha yam yokugqibela leyo. The Thoughts Podcast. Uphando, izisombululo. Namhlanje ndithe mandithathe ixesha, ndiziphe ixesha ndiyazise. Ndifuna kaloku yamkeleke kuni zihlobo, ndiyazise ngokusesikweni. Ewe, izinto ndifuna zihambe ngokwesesikweni, zibe nomthetho, zingabikho ngokungekho mthethweni. Ndifuna umthetho, izicwangco eziqingqiweyo. Siyayazi ke into enomthetho phakathi, isohlwayo siyathanda uba khona xa umthetho uphuliwe. Ndithi mandiyazise ngokusesikweni, ndiyathemba ukuba nayamkela. Enye into bendifuna uyikhankanya, andizanga ngentetha eqinileyo namhlanje, kodwa ndiyafuna ukukhankanya ukuba izinto esizixhasayo masizijonge. Umzekelo, amashishini esiwaxhasayo, umzekelo endinawo mhlawumbi yithaveni. La mashishini siwaxhasa kangaka, siwakhuthaza ukuba makaqhube kakuhle, ayathembisa wona ukuba anako usiqesha emveni kwethuba na. Zizinto endifuna sizijonge ezo. Ukuba ishishini alinaso isithembiso lokuba lingaqesha kulutsha, andiboni isidingo uba masixhase into enjalo, sityale imali yethu apho. Ndicinga ukuba ndizasebenzisa isiNgesi. Ndicinga ukuba i-attention yethu ngcono ibe kwenye into kunokuba sibe kwinto yokuba sixhase. Nangona umntu emnyama, ibalulekile ukuba into yabantu abamnyama ukuba sixhasane singabantu abamnyama. Kodwa ukuba ishishini lakhe umntu omnyama lithembisa ukuba linako usiqesha thina bantu bamnyama, ndicinga ukuba i-attention ngcono isuke kwabantu abanjalo. Ngcono sixhase ezi ndawo zisiqeshayo, ezi ndawo zisithembisayo ukuba zinako usinika imisebenzi xa siyifuna. Akwazeki kaloku sikhathalele izinto ezinganokusikhathalela back zona. Imbuyekezo, uba imbuyekezo ayikho kuloo nto siyikhathaleleyo, akwazeki ukuba nathi siyikhathalele into enjalo. Siyazibulala ngolo hlobo. Kodwa ndithi mhlawumbi ndizawuphinda ndiziphe ithuba ndingene nzulu kule ntetha ndiyithethayo. Mhlawumbi kwayona indlela esishishina ngayo singabantu abamnyama mhlawumbi irongo, ukuba asikwazi uqasha xa sinamashishini. Andisiboni isizathu ukuba sivuse amashishini. Mhlawumbi ithini igama elirayithi, mhlawumbi asikho redi. Ndiswele igama elirayithi. Mhlawumbi asikho redi ukuba sivuse amashishini, siyanyanzela nje. Kuba nantsi ithini isizathu uvusisa ishishini ogqiba ungaqashi?
Inintsi into endiyicingayo kodwa kunjalo zihlobo. Mna ndicinga mhlawumbi umongameli wayerayithi ngo-twenty twenty apho wayivala ikhantri ngeCOVID. Mhlawumbi esiyekisa ukuba siyeke uthenga ezinye izinto, mhlawumbi wayerayithi. Kukho neengcinga endinazo ezinjalo. Qha ke umntu omnyama umuncu ubona ngelaa xesha safostela senza izinto ngokungekho mthethweni. Sathenga ezi zinto kuthiwa masingazithengi, saya apho kuthiwa masingayi khona. Mhlawumbi umongameli wayerayithi. Molweni, bhotani zihlobo, uSkilolo ngokwakhe. Sowuphinda sithethe kwelandelayo i-episode.